Hai guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Vlog Keeping Novita Indah. Hai sobat Novita Indah, bertemu lagi dengan kami Naning, Vika, Tasya, Ibu dan Ayah. Sesuai judul dan thumbnail, aku mau buat video 24 jam makan makanan yang squishy, yang berbentuk squishy. Nanti kayak sekalian challenge. Nanti bentar ya, nanti aku pakai penjepit ini ngambil sambil tutup mata guys. Jadi misalnya aku ambil ini jeruk nipis, jadi aku harus makan jeruk nipis. Misalnya aku nggak ada buah strawberry, jadi kita ganti guys squishy-nya. Oh ya guys, aku challenge sama kalian. Bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe-nya. Nanti jika kalian sudah klik tombol subscribe, nanti deh aku follow Instagram kalian dan aku akan subscribe YouTube kalian kalau jika kalian punya. So ya, sebenarnya aku mau buat video 24 jam minum air putih, tapi oh ya guys, alhamdulillah hari Jumat kita mau puasa, Ramadan sudah dekat. Bagi kalian yang kalian dulu puasa penuh tuh pas udah berapa? Kalau aku sih pas TK guys. Pas TK itu setengah hari, kelas 1 full gitu guys. Jadi terbiasaan. So ya, karena aku juga belum makan, aku tutup mata ya. Oke. Ini aku nggak lihat loh, nggak. Ini aja deh. Nih. Semangka. Ntar dulu, ada nggak ya semangka? Oh ya guys, squishy-nya yang berbentuk makanan ya. Semangka ada nggak ya? Kayaknya nggak ada deh. Udah aneh. Ini berarti sisa. Oke. Aku nggak lihat loh. Aku dapat ice cream. Ada sih es krim di Anu, tapi belum dibuka sih. Oke, aku ambil es krimnya dulu ya. Guys, aku punya berita buruk, es krimnya habis. Oke. Aduh, kenapa sih ada ini? Lagi dan lagi. Kan di sini tempat. Oke, mungkin aku buka aja ya semuanya. Kejagoan. Oke. Oke, aku akan bongkar ya biar lebih enak kita yang bawah. Woi. Oh ya guys, aku mau pisahin dulu yang buah-buahan. Lalu maksudnya makanan sama yang hewan. Ini kan hewan bisa dimakan ya. Ikan kan bisa dimakan. Udah, juga ikan bisa dimakan. Anjing laut kan bisa juga dimakan. Kan ya guys. Beruang nggak bisa, kelinci sapi bisa. Kalau bubuk nggak bisa, terus joker nggak bisa, Hello Kitty nggak bisa. Ini bisa nggak? Aduh, cukup. Mungkin ini lama jadi aku tunda dulu ya. Saus sudah tuh. Guys, ini squishy. Di kamera sih kelihatannya banyak, tapi realistiknya sedikit. Oke, aku ambil dulu ya penjepitnya. Aku mau jepit, maksudnya mau ngambil squishy-nya dulu ya guys. Ini kan bukan makanan, tadi kalau hati-hati. Ini kan juga, astaga guys. Masa kaki dimakan? Ini bukan, aku tahu isinya apa. Ini kan juga mungkin. Oke, sudah. Ya ampun kan. Beruang lagi, astaga. Ini, oke guys, aku kurang teliti. Aku tutup mata ya. Aduh, kecil banget, semoga dapat air putih. Oke. Aku dapat makarun. Tapi makarun di rumahku nggak ada. Soalnya bapak tuh nggak suka makarunan gitu terus. Aduh, keceguan lagi. So next, aku nggak lihat nih. Ya udah, aku nggak pakai ini ya guys. Aduh, gigi kan nggak dimakan. Oh, ini mana penjepit. Ya Allah, nih guys. Pas banget. Aku minum susu, tapi nggak pakai dot karena aku nggak ngedot ya guys. Aku tuh sudah gede, jadi aku mau minum pakai gelas. So, lidah copol. So, aku ambil dulu ya buat masuknya. Panas. Oke guys, aku mau buat dulu pakai susu Indomie karena kan disitu kan susu putih, terus ada Milo. Dari tadi ketigoan. Aduh, ini rumahku tuh sepi banget guys. Biasa pada molor, bisa suka molor. Tapi nanti malam dia begadang. Tadi pagi aja guys, aku di prank coba sama kakak aku. Muka aku dilipstikin habis, dicoret-coret. Aku bales dia karena ceritanya itu setiap hari aku kayak prank dia, aku lipstikin mukanya. Jadinya dia prank balik guys. Ya udah, aku lagi tidur nyenyak, mimpi enak, malah di prank. Untung mama aku udah bangunin, kalau tidak sekarang. Enaknya. Guys, besok aku akan buat video 24 jam minum air putih. Ini semua squishy yang udah. Next.